Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna. Terkhusus buat Rudianto dan juga Siti Serenauli boru Manurung. Selamat berbahagia ya, Rudi ya. Kami di sini datang dari STM Sarua Tanjung Riau untuk mengucapkan selamat berbahagia untuk pengantin dan semoga cepat dapat momongan agar bisa kelak Bapak itu ganti nama atau mangganti goar, ya. Bukan Bapak Rudi lagi, tapi Ompung Nisi. Ya, ya Rudi ya. Semoga menjadi keluarga yang bahagia, yang takut akan Tuhan, kelak menjadi kebahagiaan dan kebanggaan bagi orang tua. Suang songon i tong dohonon nami tu hamu lae dohot ito. Mauliate ma di Tuhanta, denggan mardalan ulaon on sadari on. On ma lae partingkian di hamuna, di na laho pangoli anak, i ma si Rudi. Anggiat ma ganjang umurmuna, dipasupasu Tuhan hamu lae, di na laho mangajarajari sude pinomparmuna. Alani pos roha nami lae, sian dongan sahuta STM Tanjung Riau, dohonon nami mauliate, Tuhan ma na mamasumasu. Mauliate ma.